Bonn apremidi, byenveni pour swiv nou bilten midi edmi pour sa Vandredi le 16 Mars 2018. Dan nouvel ozordi, Lakour in ranvoy dat pour rann zizman dan zafer Charita, sa pou anonse Lendi prosen, vi ki pour de rezon medikal, Ziz Fiona Robinson pa ti paret ankour ozordi. Minis responsab pour tourizm i dir ki zot pou rankontre bann Pralinwa e Digwa resaman pour diskit lo sa landing fee ki Prezidan ti anonse dan diskour lo Leta Lanasyon. E Minis Zafer Etranzer Nor Kore i Laswed pour en vizit sirpriz avan en rankont ki sipoze annan ant Prezidan Ameriken Donald Trump ek dirizan Nor Kore Kim Jong-un. Nou pas aprezan lo nouvel an detay. Se Lendi prosen, le 26 Mars, ki Ziz Fiona Robinson pou anons nouvo dat ki pou rann zizman dan ka Charita. Sa i vin apre ki zizman ki ti sipoze rann ozordi pa'n fer akoz Ziz Robinson pa'n vin ankour akoz i malad e i dan konze dokter. Bomaten, kat akize dan sa ka ki deor lo kosyon ti raport ankour akonpannyen par zot avoka ki zot ti ganny dir pour retournen Lendi prosen. Nou ava rapel ki sete an Desanm 2012 ki lazans ki lit kont drog, sa letan NDEA, ti aret bato Charita avek son set manm lekipaz. Abor ti annan plis ki 80 kilo kanabis, en AK-47, 4 kilo kanabis rezin ek plis ki 150 granm lavyann torti. E dan sa ka, skip bato ti vin temwen Leta apre ki bann sarz kont li ti ganny tire. Minis responsab pour tourizm in dir ki zot pou rankontre bann dimoun Praslin ek La Digue pour diskit lo sa landing fee ki Prezidan Danny Faure ti anonse resaman dan ladres Leta Lanasyon. Minis Maurice Toussoulala i dir ki sa landing fee pa en taks, i dir ki sa larzan pour finans aktivite tourizm ki soutenab. Marco Jerry i annan sa reportaz. Praslin ek La Digue i de zil ki bokou touris i vizite e menm reste en pe letan. Depi Zanvye ziska Desanm 2017, in annan zis par lao 66 000 touris ki'n pas en pe letan lo Praslin. Lo La Digue in annan pre 17 000 ki'n reste lo sa zil. Minis responsab pour tourizm i dir ki zot in deza konmans serten diskisyon avek bann zabitan La Digue pour fer zot konn sa nouvo vizyon pour La Digue pour ki i vin en zil ekotourizm. Dapre Minis Loustau-Lalanne, sa vizyon i pour sa prosen 30 an e i enkli sa landing fee. I dir ki pour lemoman, napa okenn landing fee lo Praslin ek La Digue ki bann viziter i bezwen peye ler zot debarke lo Praslin ek La Digue. I pa akoz ou pou met en landing fee ki pou fer monte pri enormeman. Pou annan en lenpak, i vre. E apre, sa ki pli enportan dan sa sik bann pri touristik, akoz touris ki pou peye, nou bezwen swazir son dat ki nou pou fer li aplikab. Akoz i annan serten lareg, serten kontra ki nou bezwen respekte. Wi, OK, Prezidan Larepiblik in met Zanvye, nou ava regarde si nou pou kapab mentenir Zanvye oubyen si nou pou kapab pous li en pti gin, depandan lo sa bann kontra ki nou ava regarde letan nou antre dan son detay. Sa larzan ki pou ganny ranmase pou ed gouvernman fer serten proze lanvironnman ek tourizm pour fer sir ki labote Sesel i ganny prezerve. Wi, setadir nou bezwen fer sir ki nou bann landrwa ki nou annan ozordi i ganny prezerve. Vev i en zwazo lo La Digue ki olye ogmante, i pe disparet. Nou bezwen anpese. E nou'n fer serten zwazo Sesel ki ti an vwa disparisyon. Annefe, i annan en zwazo ti pli rar dan lemonn antye. E ozordi, nou'n sovgard sa zwazo, nou'n translocate sa zwazo lezot zil, e ozordi nou annan en popilasyon ki enteresan. Nou'n fer sa ek pisantez, nou'n fer sa ek ti merl. So, enn lakle, se gard sa zwazo. Ozordi, ou al La Digue, arive menm pour war saret bef. Ou war li kekfwa dan laplenn foutbol somewhere. Ou nepli war li ek touris. Be nou, nou anvi reanmenn li ankor. I enportan ki i retournen dan nou kiltir. Minis Maurice Loustau-Lalanne i dir ki byento zot pou konmans entrodwir serten mezir pour ki dimoun pa abiz lo touris e fer zot pey an tro pour diferan keksoz. In annan ankor komosyon lo Vieux Fort bomaten. Sa i dezyenm fwa ki sa i arive dan lespas de trwa zour. Ozordi, bann doker in refize desarz bato. Zot ti pe proteste akoz zot dir ki zofisye sekirite biro kont drog ANB in vin fer lafouy lo zot, me pa lo bann travayer por. Sa santenn doker i travay pour Land Marine ek Hunt Deltel, e SBC ti lo por granmaten e in ganny sans koz avek en reprezantan doker pour konmanse, e answit enn de doker zot menm. Lekel ki responsab sa bann keksoz? La nou fek pe koz avek Nicole la, Stephen DA la. I dir nou ale al travay, zot pe fer zot search. I normal, drog i en deal ki ilegal, i normal. Be sa i annan drwa travay, kot nou pe al travay, ki drog ou ekspekte ou pou gannyen ek bann marmay la? Ki drog ou pou gannyen la? I annan tranzaksyon drog ki pase la kot por? Wi, dapre zot ki zot dir, pour dir, ok, doker i pa, i fimen, isi laba, be ok, normal, zot pe dir doker i fimen. Ou ganny mwan? Sa bon, sa bann dimoun ki zot dir fimen, ou pa kapab met 500 dimoun, la 500 dimoun, forseman 100 dimoun kekfwa ki pe fimen. Ou ganny mwan? NDA in fini blok partou, fini blok depi kot bar peser tou. Ler nou vin la pour nou antre, 37 ki abitye fouy lo nou, fouy dan nou sak bann deal. Ler nou vin la, bann la i annan lisyen, en boug i met son sak ater, i annan bol manze tou an deal, lisyen i vini, pas son lipye lo la, si i pou pise, i pise. Lot fwa, lisyen in pis lo beg en boug la andan. La ozordi ler nou vini, menm sistenm. Nou bezwen ganny fouy lo nou, nou bwat manze dan nou sak, lisyen pe fouy ladan, kisisa sa? Nou napa en drwa nou? Ou konpran? Nou ki pey zot sa bann boug. Nou ki fer lekonomi dan sa pei, ou konpran? Mon debarke dan pick-up, dan Seychelles Guest House, taye zot sorti, debarke tay deryer mwan. Bar mwan la devan ankor. Konmsi mon rode, konmsi ki arive. Ou pa ni, napa ni drog lo mwan, mon pa vin ek drog, mon vin travay. Zot pe target doker, kwa. Nou pa pou travay, nou pa kapab travay, bann boug fouy lo nou toulezour. Alor, ou pa fer biznes nou. Ou war yer ki ti arive lo en bato ver? Yer lo en bato ver, ti annan sereng. Ti annan disan ki'n pike lo bato partou, men. Sa i apel nou manze, alor. Alor, sa ki pike, i konnen lekel. Si sa disan i tonm lo pwason la, bato antye i ganny bloke. Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, in bouz dan en nouvo biro kot i ekspekte pli byen deservi son bann manm. Sa i dan en bout HIS House, Providence, ki SCCI i pe lwe. Juliette Zine i annan plis detay dan sa reportaz. Lasanm Komers ek Lendistri in bouz zot lofis pour vin Providence, kot batiman HIS House, obor Biznes Federal. Sa batiman i ekipe ek fasilite pour bann manm servi internet, en resepsyon, sekretarya ek en lasal konferans. Merkredi, SCCI ti fer louvertir son nouvo lofis dan prezans Minis pour Lenvestisman, Lendistri ek Devlopman Lantreprenarya, Wallace Cosgrow, ki ti ganny loner pour devwal plak komemoratif. Chairman par enterim SCCI, Msye Oliver Bastien, i dir ki sa landrwa pou osi ganny servi pour fer formasyon bann dimoun ki dan pti biznes. I pa en chamber zis pour nou vin fer meeting, en chamber ki, parey nou dir, it's full of our roots and full of our culture. E okenn chamber, nou annan nou vizyon, nou stratezi, e lo kote in terms of ki ou pe demande, lo kote Chamber House, i en keksoz ki mon ti a voudre nouvo chairman, ki ler i ganny elekte, pour pran sa proze e pour vreman pous li forward. Le 28 sa mwan, SCCI pou fer son meeting anyel, kot zot pou fer eleksyon pour en nouvo chairman, e Msye Bastien pou enn bann kandida pour sa pos. Minis pour Zafer Lafanmir pe diriz en delegasyon sorti Sesel kot 62yenm sesyon Komisyon lo Stati bann Madanm. Tenm sa sesyon i bann defi e loportinite pour annan egalite ant fanm ek zonm. E pandan en prezantasyon ki in fer kot Nasyon Ini, Minis Jeanne Siméon ti fer resorti ki Sesel, konman enn bann pti leta zil ki pe devlope, pa ganny eparnye avek bann sitiasyon ki pe afekte lezot pei dan lemonn, e in koz lo bann diferan linisyativ ki Sesel pe met an plas pour reisi fer bann madanm ganny menm loportinite ki bann msye. Lo kote enternasyonal, i annan gard lakot Lalibi ki'n sov 100 imigran ki zot bato ti a pe koule. Sa bann migran, laplipar madanm ek zanfan, i sorti Leritre ek Lasomali. Lotorite gard lakot in dir ki masin zot bato ti'n aret fonksyonnen zis detrwa erdtan apre ki zot ti'n kit en lavil dan les Lalibi. E bann lorganizasyon led ti'n ranmas ankor 96 migran boner Vandredi bomaten pour fer lakantite vin 196. Linyon Eropeen i oule rapidman donn plis formasyon bann gard lakot Libyen pour kapab esey anpes lakantite dimoun ki antre Litali e redwir lakantite ka lanmor ki arive lo lanmer. I ekspekte annan nouvo zefor pour siport sa lafors gard lakot ki pe ganny difikilte pour fer bann patrol. E malgre led sorti kot Linyon Eropeen ek Litali, gard lakot Libyen ganny akize, sirtou par bann lorganizasyon saritab Eropeen ki dir ki zot pa pran ase prekosyon letan ki zot pe esey sov bann migran. Me bann gard lakot i dir ki sa lakizasyon i pa zistifye. E Minis Zafer Etranzer Nor Kore in ariv kot Minister Zafer Etranzer Laswed dan kapital Stockholm pour kozri. Sa deplasman in fer annan spekilasyon ki sa vizit 2 zour a kapab en konmansman ver posibilite en rankont ant Prezidan Ameriken Donald Trump ek dirizan Nor Kore Kim Jong-un. En portparol Minister Zafer Etranzer Swedwa in dir ki Minis Zafer Etranzer Nor Kore Ri Yong-ho in ariv Laswed pour diskit avek Minis Zafer Etranzer Swedwa konsernan sitiasyon sekirite Peninsil Kore. Zot pou osi diskit demars pour Laswed reprezant Lanmerik Nor Kore. Laswed, ki pa en manm lalyans militer NATO, in ganny mansyonnen konman en lokasyon pour en rankont fas a fas ant Msye Trump ek dirizan Nor Kore Kim Jong-un. E nou'n ariv a lafen sa bilten midi lazournen. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn. Sa bato apele Seychelles in konstri dan bann lannen 1910 an Olann. I en model tipik bato Olande ki'n konstri avek bokou swen. Pandan Premye Lager Mondyal, i ti ganny servi pour transport zarm, me i ti koule pandan lepok lager menm, apre ki i ti sibir domaz koudfe. In pas atraver plizyer renovasyon ziska resaman in ganny renove pour adapte avek lanvironnman Sesel. Value of the islands and the value of a beautiful boat against the beautiful backdrop of the green mountain and the emerald waters, I realized immediately that's a very nice business potential to it, not just, you know, relaxing and enjoying. Seychelles, ki evok lanbyans tropikal, in anrezistre Sesel e i port paviyon nasyonal. En lotel flotan, Seychelles i ekipe avek plizyer fasilite spor notik tel ki windsurf, kayak, fasilite plonze e lezot ankor. I ofer voyaz en semenn dan bann zil pros e voyaz parey i pran 18 pasaze, me i kapab pran 40 dimoun maksimonm. Pour le moman, bann antreprener Seychelles pa ankor ariv lo en pri fiks pour voyaz ki pou fer, me zot pe anvizaze ki pou ant 12 a 1300 roupi par zour, e sa i kouver tou fasilite ki annan abor. We think it's a reasonable price for somebody who really wants to spend a vacation. Kliyan Seychelles pou vin atraver bann tour operater lokal, osi byen ki piblisite ki bann antreprener pou fer aletranze. Pou osi annan aktivite ki pou atir dimoun lokal, tel ki voyaz pandan wikenn e sunset cruise. Seychelles pou baze a plen tan isi, parey son bann antreprener i dir, pou form en parti entegre dan sosyete Seselwa. Le 16 Mars 1779, Pierre Poivre ti ganny dekri konman en kreater zeni, en zanmi limanite, papa e protekter bann koloni. Sa ti atraver en rapor ki Antoine Nicolas Benoît Gillot, ki ti direkter Jardin du Roi Mahé, ti ekri direkter Jardin du Roi Maurice, Jean-Nicolas de Serres. I remarkab ki servi sa trwa ladjektif pour dekrir Pierre Poivre, akoz probableman Sesel nou konn Pierre Poivre zis konman sa dimoun ki ti entrodwir zepis Sesel. Me annefe, i vre, akoz Pierre Poivre, ki ti partisip bokou dan kiltivasyon zepis, i ti en filozof, en gran ekriven, en navigater, en genius, parey nou pou dir an Angle. Dan 18yenm syek, zepis ti annan en pouvwar, i parey lor. Bann Olandé ti annan en monopoli lo zepis, ti annan sa landrwa ki lakonpannyen i apel Indonesie, i ti Dutch East Indies. E zot ki ti kontrol tou sa bann zepis. E ti annan en santans lanmor pour nenport ki ki oze al laba pour vol zepis. Me Pierre Poivre, ki ler i ti zenn, i ti annan lanbisyon vin en misyonner premyerman, ti zwenn Lord Saint Joseph, byen boner dan son lavi, ler i ti en zenn garson. Ler i ti kit Lafrans, i ti ne an Lyon, li. In aprann en pe teolozi. Apre, i ti war li end up Lasin. Me Lasin, sa lepok, ti annan, ou kapab dir, en gran lopozisyon ver Legliz Katolik. En zour, Pierre Poivre i war li dan bato pe traverse, pe tourn Moris, e la ki i ganny atake avek en bato Angle. E pandan sa lager, i perdi son kote lanmen gos. Ti annan dimoun ki ti gose. E ler i ti perdi son kote lanmen gos, i ti bezwen servi lanmen drwat. Donk, ou kapab remarke dan son bann lekritir ki ti fer. Pierre Poivre, i ti administrater dan Moris avek La Réunion ant 1767 pour 1773. E an 1771, lonm brav ki ti ete, i ti oze form ekspedisyon a kat bato, le Nécessaire, le Vigilant, l'Étoile du Matin, bann non bato ki renonmen dan nou zistwar. I ti organiz ekspedisyon, e i ti al dan Dutch East Indies, Indonesia, Ceylon, ki an Angle i konnen konman Moluccas Islands. Nou pa konnen konbyen i ti fer li vreman, me i ti kapab obtenir en kantite plant lavaniy, kannel, zerof, miska, e ti transport sa Moris. Moris, Pierre Poivre ti'n deza kree zarden de pamplemousse. Me an 1772, Pierre Poivre ti anvoy enn son bann dimoun ki pli fye, ki nonmen Antoine Nicolas Julot, pour vin kree en zarden di rwa Anse Royale. Avan sa, i ti'n anvoy Dubarret Sainte Anne, zisteman pour kree en zarden zepis lo Sainte Anne, anmenmtan pour form premye letablisman. Donk, premye letablisman Sesel ti ganny formen lo lide ki pou annan kiltivasyon zepis pour kapab, dizon, donn konpetisyon bann Olandé ki zot ti annan monopoli lo bann zepis. Parey nou konnen, i pa ti vreman en sikse sa zarden di rwa, parski en zour an Me 1780, ler zot ti war sa ki zot ti krwar en bato Angle pe vini, me sa ler la ti en bato Franse menm, me zot ti met dife dan zarden, akoz sa lepok zepis ti annan vreman valer, ki zot pa ti pou le ki sa zepis ti tonm dan lanmen bann Angle. Donk, sa stati Pierre Poivre zot war la, ti ganny mete le 2 Oktob 1972, zisteman pour komemor 200 an ki zepis ti ganny entrodwir Sesel, prensipalman kannel. E kannel, pa bliye, 1920 a 1955, fer en fortin pour kantite dimoun Sesel. Donk, se a sa zonm ki la, ki nou Sesel, nou dwa li preski tou nou zepis ki nou konnen konmela. Enn nou bann zil dan Lanmirant i nonmen dapre li, Poivre. E Pierre Poivre ti mor le 6 Zanvye 1786, sa landrwa ki apel Côte d'Azur, Lafrans. Sa bann mark lo ledo Maureen i latras labi fizik ki i ti sibir anviron 3 an pase. En letid ki ti fer an 2016 ti montre ki plis ki lanmwatye fanm dan Sesel e en tyer zonm in pas dan vyolans par zot partner dan zot lanvironnman lakour. Letan en zonm i tap ou en kalot, ou pa merit aksepte sa kalot, akoz premye kalot ki pou tap ou, i pou kontinyen tap ou. Son lavey Mardi swar, nou pou koz avek detrwa dimoun ki'n viktim vyolans fizik e emosyonnel. Zot lavi familyal, ki ti'n byen komanse, ki pti a pti baskil dan en kosmar. Pa zis partner ki komet labi, i menm annan zanfan ki abiz zot paran. O debi pa gran keksoz, ti plis verbal, mon espere ou mor, mon pa kontan ou. Nou pe kont lo ou partisipasyon dan dyalog an direk. Telefonn nou Merkredi swar lo nimero 4324524 pour rakont nou leksperyans vyolans kot lakour oubyen donn nou komanter ek kestyon lo sa size. Ou osi kapab anvoy ou komanter ouswa kestyon par SMS lo nimero 2520170. Met 170 komansman ou teks. I'm trying to prune things back to help it recover, and the board's coming after it with a chainsaw. And you... Me what? You're soft. You think you can make the hard decisions, but you can't. Is that what this is? After 27 years? I'm afraid so. You're kidding. Once again, Marshall screws up and lays the blame at the nurse's feet. How many times is she gonna get away with this? As many times as there are nurses to fire, I guess. Okay, you're not getting fired. Oh, I don't know. Marshall gets what Marshall wants, right? Never mind. You're being queen bee today, and I don't want to get written up. What the hell does that mean? You were right there. You were right by the car. You think that was my fault? Tom, that was a nice slap in the face. Thank you. He's the neurologist, okay? I meant the mini girl. Don't ever cut me down in front of a nurse again, okay? Don't even start with me today, Brenda, okay? I just hope we got that right. That is why we're here, isn't it? Oh, stop the fake drama, please. You're only protecting the nurses because of your girlfriend, Hawthorne. That's obvious. What? Forget it. I didn't say anything. Keep 'em where I can see 'em. So you fast? Ah, come on, Bill. These guys are... Look, John, you come on. They're thinking about it. Is it gonna be me next time? Am I gonna be able to pull on a man and kill him? Can I do my job? Yeah. You know, when I heard I was gonna be your partner, I guess it sounds kinda stupid, but I was excited. You know, I thought I'd really get to learn something about the job, the street, everything. But I already know how to drink. Yeah. So far, this isn't what I had in mind. Life is full of little disappointments. Rise and shine there, Maggie. You got things to do this morning. Rex, what's going on? It's time. I want you setting up. The way I hear it, you had your chance yesterday at the gas station and you ran away. That was you, wasn't it? Now you listen, all right? Listen. What is she doing here? She had a visitor last night while she was soaking in her hot tub. Could be our shooter, could be some crazy looking for airtime. Shook her up pretty good. We're waiting for the sketch artist. Panzarella can handle it. I was thinking, this guy may be crazy, but he doesn't act like he's stupid. I'm sure he's gonna smell a trap. He's not just gonna walk into this thing cold. Well, Mr. Panzarelli, we think this is our best shot, but hey, you got a better plan? We'd like to hear it. Lafason ki nou aranz dan lakwizin i osi kapab ede pour fer en dife konmanse. Isi nou vwar en soket elektrik par lao sa cooker. I annan risk ki dife i pran e sof sa soket. I tre enportan ki nou vey byen ler nou met nou pwalon oubyen kasrol lo dife. Fer sir nou vir son lanmans atraver pour pa tap avek ler nou pase. Evite met okenn kabinet par lao nou cooker, akoz si dife i pran pandan nou labsans, i kapab propaze. Ler nou ranpli delwil dan nou kasrol, fer sir i pa tro plen, akoz ler ou met pwason oubyen ponmdeter pour fri, sa delwil i kapab koul dan dife e menm konmans en dife. Ki kalite ou pe fer la? Ou pe al fri la? Chips. Ou met tro bokou delwil dan pwalon. Ah, ou konnen mon pa'n realiz sa. Lev latet anler, ou a war sa gro montanny Trwa Frer. Legzanp i devan nou, pa neseser nou lager. Annou viv konman frer, pa neseser nou ki lager. Kos de zepol ansanm, annou mars lanmen dan lanmen. Annou viv konman frer, nou pa pou lager. Nou viv konman frer, nou pa pou lager. Nou viv konman frer, nou pa pou lager. Nou viv konman frer, nou pa pou lager. Linyon i fer lafors, annou Annou travay ansanm, kantmenm dan move tan, kanmenm i a fer bo tan. Annou viv konman frer, pa neseser nou separe. Koste zepol ansanm, annou mars lanmen dan lanmen. Nou viv konman frer, nou pa pou lager. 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 Lev latet anler, ou a war sa gro montanny Trwa Frer. Legzanp devan nou, pa neseser ki nou lager. Annou viv konman frer, pa neseser ki nou lager. Annou koste zepol ansanm, annou mars lanmen dan lanmen. Nou viv konman frer, nou pa pou lager. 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 Linyon i fer lafors, annou travay ansanm. Kantmenm dan move tan, kanmenm i a fer bo tan. Annou viv konman frer, pa neseser nou separe. Annou koste zepol ansanm, annou mars lanmen dan lanmen. Nou viv konman frer, nou pa pou lager. Nou viv konman frer, lager. Nou viv konman frer, nou pa pou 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 lager. Nou viv konman frer. Lafrik, Lerop, Lazi, ti zwenn ansanm pour kree nou nasyon. Konman en sel fanmir, bokou nou'n akonpli dan nou zistwar. De nos jours, nou konstate nou tou ki dan lemonn en lafors divan pe soufle. Envit tou bann nasyon pour kree en monn pli ini. Annou pa zis koze, annou pa zis sante, annou pa zis priye, annou viv, viv, viv. Annou pa zis koze, annou pa zis sante, annou pa zis priye, annou viv, viv, viv. Annou pa zis koze, annou pa zis sante, annou pa zis priye, annou viv, viv, viv. Annou pa zis koze, annou pa zis sante, annou pa zis priye, annou viv, viv, viv. Linite. Nou konn konsekans lager, nou vwar soufrans koze par lafen. Mank lakaz, mank lasante, fer mal, ki nou pou fer? Montre mwan. Nou konn konsekans lager, nou vwar soufrans koze par lafen. Mank lakaz, mank lasante, fer mal, ki nou pou fer? Montre mwan. Annou pa zis koze, annou pa zis sante,